Vier. Maak 't d'rvan. Tradities mós se viere, mer es se lekker kiere, wie leef Mestreech bedank. Veer blijve rustig ós vastelaovesleedje, gewoen zoe lekker fleetje in ós eige taol. Gein hiphop, gein disco, gein housemeziek of techno, niks van dat allemaol. Veur ein, twie, drei, dan mót dat kinne. Kóm, laote veer beginne mit eige zang en klank. Jao. Zit dao mit de kamerkop, zing ich eder jaor. En zie dao achter heen en weer 'n voetenbekske klaor. De helde is in 't bal, dat is zo, zo sjoen. Die door 't jaor zo rustig is, je doet 't neet good. En good. Jao, jao. Vastelaovend is weer dao. Nae, jóng. En jao, jao. Gans Mestreech zit weer in koer. Och jao. Och jao. Mer nae. Nae, nae. Die drei daag. Die drei daag zeen zo väöl. En jao, jao. En kiek dan. Hie is plezeer, jao, jao. Veer hie nog 'ne kier. Ech waor. Jao, jao. Jao, jao. Vastelaovend is weer dao. Nae, jóng. Loer, loer. Gans Mestreech zit weer in koer. Ach jao. Mer nae, 't leed reit nog zien zoe väöl. Loer, loer, Mestreech. Hie is plezeer, jao, jao. Ech waor. Jao, jao. Vastelaovend is weer dao. Nae, jóng. Nae, jóng. Loer, loer. Gans Mestreech zit weer in koer. Och jao. Nae, nae. 't Leed reit nog zien zoe väöl. Loer, loer. Loer. Kiek dan. Hie is plezeer, jao, jao. Good. Dames en hiere, zègk, mit uch lustigheden. Op weeg nao 't volgende gebied nog ein kier. Ein ezelke. Dames en hiere, tege de clowns, tege mien veld. Mèt de nog lustighede. Op weeg nao 't Ronde van de Groete Onbekende. Vastelaovend is weer dao. Mei jóng en noe door. Gans Mestreech zingk weer in koer. Ach jao, mer veer, ederein nog zien zoeväöl. En noe door, kiek op, 't is plezeer. En noe, jao, jao, vastelaovend is weer dao. En mit doet de Mallebergers de Spilstraot aafkómme. Huur ich aan de linkerkant op 'n oer tot de köp en bad d'raaf in Scheren 't nui vastelaovesleedje van de noe nog ónbekinde wille presentere aan 't volk van Mestreech. En daomit vraog ich of de hiere eve nao bove wille kómme. Dao zien ze al. Jao. Geluidsman. Meneer van 't geluid. Meneer van 't geluid. Echo. Ein, twie, test. Hey, geer waert neet gedeerd. Gaon Mestreech, veer gaon 't uch liere, 't nui vastelaovesleedje 2019. En de zon sjijnt. Is 'n woer. Jao, jao. Let op, hè. Is 'n woer. Jao, jao. Ech woer. Good zoe. Nae, nae, 't Dao gaon v'r. Let op, hè. Dao gaon v'r ech veur de ech. Oi, oi. Ech woer, jao, jao. Vastelaovend is weer dao. Mei jao. Gans Mestreech zingk weer in koer. Ach jao, mer weer, die vrijdaag zien zoe veer. Loeloe, loeloe, die gaon, 't is plezeer, jao, jao. Ech woer, jao, jao. Vastelaovend is weer dao. Mei jao, loeloe. Gans Mestreech zingk weer in koer. Laot 't hure. Ach jao, mer weer, die vrijdaag zien zoe veer. Loeloe, kiek dao, 't is plezeer, jao, jao. Bad d'raaf. Dee dao mit dee kale kop, dee zeen ich eder jaor. En zie dao achter, heet ouch weer 'n tied op ech geklaor. De hermenieke speule vals, mer dat is zjus zoe sjoen. Die door 't jaor zoe röstig is, dae noe neet mie gewoen. Ech woer, jao, jao. Vastelaovend is weer dao. Mei jao, loeloe. Gans Mestreech zingk weer in koer. Ach jao, mer nae, die vrijdaag zien zoe veer. Loeloe, kiek dao, 't is plezeer, jao, jao. Ech woer, jao, jao. Vastelaovend is weer dao. Mei jao, loeloe. Gans Mestreech zingk weer in koer. Ach jao, mer weer, die vrijdaag zien zoe veer. Loeloe, kiek dao, 't is plezeer, jao, jao. Ech woer, jao, jao. Vastelaovend is weer dao. Mei jao, En ein hiel groete merci en ein groet applaus veur de Köp en Batthof. Dat leedje, dat krachte van de Sint-Servaoskèrk nao bove höbbe gehaold. 't Is eine mommestool, boe de noe nog ónbekinde Mestreechteneer zoe metein op plaots zal numme. En veer gaon d'rvan oet tot 'r 't hilt. Ja? Ich zal 't neet misse. Uus sjaasjeregiment, de Kachelpiepers, kómme dao aangeloupe. En zoe wie eder jaor make zie ein haag veur de noe nog groete ónbekinde. Dao kump 'r. De groete ónbekinde. Laot uch hure, want heer huurt uch op dit moment nog neet. En heer zuut uch op dit moment nog neet. Dao kump heer de Monsaar op. Wie zal 't zien? Vastelaovend vierend volk van Mestreech. Es ceremoniemeister van de Tempeleers heit ich uch van harte welkom hei op de Merret van Mestreech. Ich open dan ouch heibij dees openbaar protocolair zitting. En wat is 't magnifiek um te zien en te veule wie veer allemaol begange zien mit euze Mestreechter vastelaovend. Geer zeet hei um strein allemaol getuige te zien van ein démasqué van ein noe nog groete ónbekinde. Dé mins dé us veur zal gaon in de ónvervalste Mestreechter vastelaovend. Mer veur 't zoe wied is, geef ich iers 't woord aan de president van de Mestreechter vastelaovend, d'n heer Bastiaan Klomp. Leef vastelaovendsvrun, es nuie president Tempeleer is 't mich ein ier um uch hei allemaol te mage verwelkome. Hei op 't sjieke plein van de Merret, boe de noe nog ónbekinde euver veer weke de mach kump hole bij die van us. Ein speciaal woord van welkom aan uze besjermvrouwe, burgemeisterse Pen te Strake, häör college van wethouwers, de gemeinteraod, ieretempeleer Funs Wolfs, al us vrun van de samewerkende Mestreechter vastelaovendvereiniginge, alle zustervereiniginge, 't bestuur van de samewerkende Limburgse vastelaovendvereiniginge, de Tempeleersfamilie, alle burgermitwerkers, us garderegiment de Kachelpiepers, stadsreus Gigantius, de stadsengel, alle neuchtere en zate hermeniekes, fanfares en sambabands, alle lui van Mestreech en alle lui die zich Mestreechtenere veule. Sjiek tot geer hei allemaol zeet veur de demasqué van de Mestreechteneer die uch zal veurgoon in d'n aonloup en nao de drei plezierige daog van de vastelaovend. 't Is prachtig tot veer in de zomer, en 't zunneke deit us dao aan rappelere, al koste leze in de gezèt tot de zoegenaomde cultuurscan van de stad bliek tot mie es 60% van de Mestreechtenere nog altied de vastelaovend iere es 't sjiekste cultureel evenemint. En dat geluif ich direk es ich hei um mich weg loer. Geine veerkante meter op de Merret is nog vrij. Hei op de Merret, of via d'n anten thoes veur de televisie, same höbbe veer vreiselik väöl zin in 'n onvervalste Mestreechse vastelaovend. Ich zeen, 't Mooswief is veerdig d'rveur. En es nog eine e wulmke heet veur Minkeleers, dan liet ouch heer zien klaor leech euver dat hei sjijne. Veur tot veer goon zien wee us in 2019 veur maag goon, goon veer nog evekes 'n ierbetoen oetspreke aan de stadsprins van Groet Mestreech van 2018. Gere nuueg ich hei oet op de Mansard, aajd-stadsprins Roland d'n Ierste mit zien prinses Suzanne, de klein prinseskes Lucie en Sarah en natuurlik Vic. In d'n tussentied zou ich dan ouch gere Nick, Jelke en Marvin vraoge hei op de bühne, zoedat zie zich kinne preparere um zoe nog eine kier 't leedsje van 2018 te kinne speule. Dao zien ze. Kóm mer weer, jónges. Dames en hiere, de mins dae es verleie jaor veurgegange is. Roland d'n Ierste. Roland, kóm d'rbij. Laot dich zien in 't zunneke. Ein jaor en drei weke geleie sjeen hei ouch ein prachtig zunneke euver de Merret. Verkleid es eus groete vrund, stadsreus Gigantius, stóngs dich hei te wachte op dat eine moment van d'n demasqué. En nao ein wervelende speech sloot Mestreech en de Mestreechtenere dich in hun hart. En dat is al die ruim veer weke daonao zoe gebleve. Geer es gezin straolde bij eder bezeuk. Merci, merci, merci. En veur aajd-prinses Suzanne ein blumke, ein rukerke in 't roed, geel en greun, um nog ins nao te genete van die sjoen daog 't aofgeloupe jaor. En dan noe nog eine kier 't leedsje van 2018. Gewoen ein vastelaovesleedsje. Aan Mestreech. Slevenier is 'ne Mestreechteneer en dat bliek waal. 't Plein is gans gevöld umtot 't zunneke sjijnt. En veer doen 'm nog eine kier speciaal veur eus hoeglöstigheid, prins Roland. Roland, kóm get nao veur mit de kinder, want geer staot noe nog eine kier in 't middelpunt ónder uch leef leed. Gewoen ein vastelaovesleedsje. Jónges, hei kump weer ein leedsje oet Mestreech. Kóm, drei ins nog ins ein vastelaovesleedsje, gewoen zoe'n lekker leedsje in eine zègge. Gein hip, gein disco, gein housemuziek of techno, niks aan dat allemaol. Veur ins die kóm, laote veer beginne mit eine zaak. Tradities mós se viere, mer höbs se waal in iere. Mien leef Mestreech, bedank. Laot dich zoe door Mestreech, begint 't mich te jeuke. Boe mót ich dao waal aan? En boe mót ich 't zeuke? 't Is zjus ein discotheek, zoe hel en al doorein. Krieg stillekes ein lip, nae, dit is ech neet väöl. Dus kastelein zien kare trèk, dat is huur waal die vraog. Mer ich höb Mestreech, 't is mer veur drei daag. Oké, Mestreech, veer zinge nog eine kier allemaol mit. Kóm, blief rustig in de vastelaovesleedje, doe oes lekker bleedje in 't eige taal. Gein hiphop, gein disco, gein housemeziek of techno, niks aan dat allemaol. Veur ein, twie, drei, dan mót dat beginne. Kóm, laot v'r beginne mit ein zaak en klaar. Tradities mós se viere, mer höbs se waal in iere. Mien leef Mestreech. En dan kump Elke. Mit Jani en Amelie, ich kan beginne klage. Ich zing 'm altied mit. Ich bön zoe blij. Ich wil die lui bedanke. Kóm, en de rös kómp in zien vastelaovesleedje, gewoen zoe lekker leedje. In us eige taal. Gein hiphop, gein disco, gein housemeziek of techno. Niks aan dat allemaol. Veur ein, twie, drei, dan mót dat beginne. Kóm, laot v'r beginne mit ein zaak en klaar. Tradities mós se viere, mer höbs se waal in iere. Mien leef Mestreech, bedank. Veer zinge nog eine kier. Vastelaovesleedje, gewoen zoe lekker leedje. In us eige taal. Gein hiphop, gein disco, gein housemeziek of techno. Niks aan dat allemaol. Veur ein, twie, drei, dan mót dat beginne. Kóm, laot v'r beginne mit ein zaak en klaar. Tradities mós se viere, mer höbs se waal in iere. Mien leef Mestreech, bedank. Tradities mós se viere, mer höbs se waal in iere. Mien leef Mestreech, bedank. Geweldig. Wat waor dat ein lekker nómmerke, wie v'r veurig jaor de vastelaovend mit door höbbe gemaak. Bedank. Nog eine kier ein groet applaus veur Nick, Marvin en Jelke. Dames en hiere, dan is noe 't benkelik moment aangebroke. Vastelaovend vierend volk van Mestreech. Reurt eur trom en blaos eur dissonante toene. Want noe geit 't gebeure. Wie Sinterklaos mit ziene stoomboot óngeveer ter huugde van Bretagne waor, trof 't driemansjap van de Tempeleers zich in geheim conclaaf op de Keersmerret op de Vriethof ter huugde van 't Zaate Hermeniekesmonument. Zie hadde de opdrach gekrege um dee mins te vinde dee wierig waas um de Carrus Navalis van Mestreech veur 't jaor 2000 plus eine kier 11 en 8 veur te goon. Mer boe te beginne? Laote veer iers veur euverziech zörge, zag de nestor. En ze stapte in 't reuzeraad. Wie 't raad gans bove stil stond, hoort de langste van de drei, hiel wied weg, ein stum: "Dao is ein kinneke gebore," zinge. Dit mós ein teike zien, zag heer. Mer boe kaom dat geluid vandaan? Wie ze einmaol oet 't reuzeraad kaome, zag de jóngste van de drei tot 't ein good idee waas um ins nog get glühwein te goon drinke in ein van de kraamkes. Dan huurs se alles nog beter, zag heer. En vlak veur tot hun 't leech oetging, bedachte ze ziech tot ze 't spinsleech nog móste ontsteke. En mit ein sjeif oug zage ze tot 't vlemke eine kant op trok. Bij de lange ging ein lempke branne en heer dirigeerde 't driemanschap de Brusselse straot op. Via 't Emmaplein kaome ze oet dao boe rech en sjeif gesproke woort. En ze woge aaf wat veur richting ze wiejer móste loupe. 't Gezaank van "Dao is ein kinneke gebore" klonk al get heller. En ze beslote 't toch weer get hoeger op te zeuke. Via Pottenberg lepe ze nao Doosberg. Es veer op dit tempo doortoffele, zag de nestor, kómme veer euver ein haaf oor in Bilze oet. En dat kin noets de bedoeling zien. Op dat moment vloog hun ein golfbelke um de oere. Zoe benkelik waas de zeuktoch nog noets gewore. Dat mós get te beteikene höbbe. De jóngste zag: "Dao boe 't belke oetkump, dao mótte veer zien." En ze lepe gauw d'rachteraan. 't Golfbelke veel wie ein ingelke oet den hiemel, boe 't altied weit, de Hazendans. En 11 meter wiejer stond eine mins dee euveral bovenoet staok te zinge. 't Spinsleech weide oet en 't driemanschap wis tot dit de mins waas mit de gooje longinhaajd um die drei zwoer mer plezierige daag veur te kinne goon. Gauw woort ein verbond geslote en woort unaniem beslote um te proclamere tot stadsprins van Groet Mestreech veur 't jaor 2000 plus eine kier 11 en 8, stadsprins Armand d'n Ierste. Eus stadsprins in 't burgerlik leve, Armand Peerboom, zoon van Hans en Elly Peerboom, breurke van Menard, is 36 jaor en is op 3 september 1982 gebore in Mestreech. Heer geit wiejer ónger de naome Responsabili Commercialicus, Columbus Torres, Grammaticus Mosa Trajectus, erfprins van de heerlijkheid Dalhovia, jonkheer van den Hazendans tot aan 't Wiemesmeer, honorair koejong van 't Trichtercollege, gediplomeerd economicus, linguïsticus van de Hoegsjaol Zuid, provinciaal generaal van sanitaire en insulaire zakes, groethertog en conservator van de prinselike CV De Torenduifkes, beschermheer van 't Groet Mestreechs Dictee en de Veldige Krink Mestreech, gevolmachtig regent van de Mestreechter Carrus Navalis, prinselik cavalier van de Mooswief en haar kinder, drapeau-commandeur van alle zate hermeniekes en protecteur van de Mestreechter vastelaovend. Heer zal ónger de naom Armand d'n Ierste mit beleump en vaste hand Mestreech veurgoon in de zwoer mer plezierige daag van de vastelaovend. Dees benumming woort op ein laat oor in dees daag geapproveerd en geconstersigneerd um te waere geannonceerd in ein openbaar zitting op de Merret op zóndig 3 februari van 't jaor 2000 plus eine kier 11 plus 8. En veur de Tempeleers d'n heer Bastiaan Klomp, president van de Mestreechter Vastelaovend, en veur de Kanselarijraod d'n heer Odin Wijnhoven, veurzitter van de Kanselarijraod. En dan verzeuk ich noe de president van de Mestreechter Vastelaovend en de vicepresident um uch te installere. van de president Tempeleer. De verseersele van wierdigheid en ier. 't Sjabbeleer. 't Prinselik embleem seert noe eur boors. Veer volge uch, ouch in den doors. De prinsemuts. De prinsemuts steit noe op eure krollekop. Draag ze mit iere, boe geer ouch staot of lop. De scepter. En hei is dan de scepter. Regeert mit vaste hand, drei daog laank in plezierige trant. Rustig, rustig. Elena, rustig. Ich höb net gekoch van de aafloop. Ich verzeuk uch noe eur linkerhand op 't masker te lègke en mich oet volle boors de volgende wäörd nao te zègke. Ich zweer. Ich zweer. Bij de knaktuut van mie grameer. Bij de knaktuut van mie grameer. Bij 't nij kiske van vrouw Vergevee. Bij 't nij kiske van vrouw Vergevee. Bij de gaaspiep van Minkeleers. Bij de gaaspiep van de Minkeleers. Bij de kinskurf van vrouw Daniels. Bij de kinskurf van vrouw Daniels. Op 't laank leve van vrouw Wielemus. Op 't laank leve van vrouw Wielemus. Bij de gratie van 't Mooswief. Bij de gratie van 't Mooswief. Us stad te regere. Us stad te regere. In de geis van alle plezierige Mestreechtenere. In de geis van alle plezierige Mestreechtenere. Dat alles zal ich doen mit gooje mood. Dat alles zal ich doen mit gooje mood. Al kos mich dat miene lètste dröppel blood. Al kos mich dat miene lètste dröppel blood. Laank leve prins Armand d'n Ierste. Hiep, hiep, ho! Hiep, hiep, ho! Hiep, hiep, ho! En dan verzeuk ich noe um eus prins van de Mestreechter vastelaovend, um namens 't volk van Mestreech, eus prinses, e blumke aon te beje. En noe is 't ouch tied um 't liefleed van eus Hoeg en Hoeglöstegheid same te zinge. En ich vraog Pater Raaf en de Kup zich te laote hure, zoewie ze dat toen straks al e bietje höbbe gedoon. Ech woer? Mestreech, wat is 't gewore? Armand d'n Ierste, is 't ech woer? Is 't ech woer? Is 't ech woer? Dao gaon v'r. Let op. Hoeglöstigheid. Laot 'm effe zeuke. Oei, oei. Veer kinne 't. Dao gaon v'r. En geer kint 'm. Dao gaon v'r dan al. Dao gaon v'r. Ech woer. Jao, jao. Vastelaovend is weer dao. Mèt allemaol. Mèt jao. Loeloe. Gans Mestreech zingk weer in koer. Ach jao, mer heer, die vrijdaag zien zoe veer. Loeloe, loeloe, kiek dao. Hei is plezeer, jao, jao. Ech woer, jao, jao. Vastelaovend is weer dao. Mei jóng, mei jóng. Loeloe, loeloe. Gans Mestreech zingk weer in koer. Ach jao, mer heer, die vrijdaag zien zoe veer. Loeloe, kiek dao. Hei is plezeer, jao, jao. Wat d'r of. Dee mèt de kale kop, dee zeen ich eder jaor. Dee zeen d'r achter eder kleer op die d'r weg klaor. De hermenieke speule vals, mer dat is zjus zoe sjoen. Die door 't jaor zoe röstig is, die doon 't neet good. En dan gaon v'r nog ins. Ech woer. Jao, jao. Vastelaovend is weer dao. Mei jóng, loeloe. Gans Mestreech zingk weer in koer. Ach jao, mer heer, die vrijdaag zien zoe veer. Loeloe, kiek dao. Hei is plezeer, jao, jao. Veur wie 't nog neet kint. Ech woer, jao, jao. Vastelaovend is weer dao. Mei jóng, loeloe. Gans Mestreech zingk weer in koer. Ach jao, mer heer, die vrijdaag zien zoe veer. Loeloe, kiek dao. Hei is plezeer. Nog eine kier. Ech woer. Jao, jao. Vastelaovend is weer dao. Heerlik. Mei jóng, loeloe. Gans Mestreech zingk weer in koer. Och jao. Ach jao. Mer heer, die vrijdaag zien zoe veer. Loeloe, kiek dao. Hei is plezeer, jao, jao. Vastelaovend. Merci. Dank uch. Noe, dat nummerke, dat zit d'r al lekker in. Ich geluif dat v'r dao waal mèt veuroet kinne.